Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Ntawm no kuv yuav los hais peb lo lus tham txog ntawm qhov uas peb cov ua YouTube sib mas mas sib thim sawb na yom, los sis thim đăng ký los tias hủy đăng ký yom. Qhov ib ces yog tias muaj tej tug phooj ywg nws coj tsis ncaj na yom. Vim tias tau ob hnub los no kuv saib uas peb cov phooj ywg saum YouTube no lawv sib hais tias, o, ua cas kuv pab nej tag lawm es nej ho thim nej cov đăng ký tag lawm no yom. Tiam sis mas qhov ib ces nws kuj yog tias muaj ob yam neeg na yom. Tej tug ces nws coj tsis ncaj, nws xav kom yus pab nws tab sis nws ho pab yus dag li na yom. Ces tej tug ntawd kuj yog nws thim lawm tab sis ib qho nws kuj tsis yog li. Tab sis mas peb ua neej nyob ces yog tias koj twb pab txaus siab pab luag ib leej twg lawm ces peb yuav tsum ua lub siab dawb paug na yom. Peb txhob hais tias lam pab dag, kuv pab tag ces ntsis kuv rov qab thim. Nws kuj tsis tau dab yam dab tsi, koj pab nws tag los koj kuj tsis poob dab tsi, ho nws twb pab koj rov qab lawm ces nws kuj yog qhov zoo tshaj xwb na yom. Es peb txhob ua siab tsis ncaj ib yam ntawd na. Yog tias peb twb txaus siab pab ib leej twg lawm ces peb pab raws li peb lub siab dawb paug yom. Ho qhov ob tuaj ces yog thaum uas koj mus saib, koj mus đăng ký rau lawv zaj video ntawd ces koj tsis saib nws raws li YouTube txoj cai na. YouTube txoj cai ces yuav mus saib khoảng li 5 phút tas ces koj mam li like thiab koj mam đăng ký. Ces yog tias koj tsis saib li ntawd ces ib ntsis YouTube quét lawm ces koj tsis saib đủ sij hawm na ces YouTube quét ces cov đăng ký no yuav hủy tag nrho mus ua li na yom. Ho yog tias YouTube txoj cai mas hais tias tsis pub peb coj mus ua đăng ký chéo na yom, vim tias yog tias ua li ntawd ces nws yuav txhaum YouTube txoj cai na. Ví dụ ib yam li tias koj nyuam qhuav kom kuv pab đăng ký rau koj tag nrho ces koj tig loo tuaj koj đăng ký rau kuv, ua li ntawd ces nws twb txhaum YouTube txoj cai. Thaum YouTube quét ces yuav muab cov, YouTube twb paub hais tias, o, tus no kom tus tod đăng ký rau tus no, tus no mas rov qab đăng ký rau tus tod. Ua no ces YouTube twb paub li ntawd ces YouTube muab quét lawm ces peb cov đăng ký nws yuav thim rov qab tas ua li na yom. Vim li ntawd thaum uas yog koj mus đăng ký rau ib tug lawm ces koj yuav tsum saib kom li 5 phút rov yav saud tag ces koj mam like thiab koj mam đăng ký. Koj đăng ký tag ces koj yuav tsum nias lub tswb thiab ua li ntawd thiab. Los sis los thiab thaum uas nej mus comment rau nram lawv zaj video na yom, koj mus đăng ký rau ib tug ntawd tag koj mus comment rau nrad ces peb txhob comment, peb txhob hais tias kuv pab koj lawm na, es koj pab kuv thiab, peb txhob hais li ntawd yom. Peb tsuas yog hais ib qho hais tias, peb sau qhov ntawd tias, peb tsuas qhuas lawv zaj video ntawd hais tias zoo los sis peb hais lwm yam xwb na yom. Yog tias koj hais tias kuv caum koj lawm os, thov pab kuv thiab, ua li ntawd ces thaum YouTube quét ces YouTube paub hais tias peb mus đăng ký chéo no ces lawv yuav muab quét mus ces lawv yuav hủy peb cov đăng ký no rov qab tas ua li na yom. Ces peb yuav tsum hiểu tias peb yuav tsum nkag siab tias thaum uas yog koj mus đăng ký rau ib tug ntawd tag, koj mus comment rau nram lawv zaj video, koj hais ib yam li piv txwv tias lawv zaj nkauj ntawd zoo los sis koj hais tias nws kho siab heev li no ces tus ntawd peb yuav tsum nkag siab tias thaum lawv tuaj comment rau nram yus zaj video lawm, yus pom lawm, yus paub li ntawd lawm ces yus yuav tsum tig rov qab mus, ces yus pab lawv ib yam li ntawd thiab. Peb txhob mus hais rau ntawm uas comment ntawd hais tias peb đăng ký chéo nyab ho los yog tias kuv pab koj lawm ces koj pab kuv thiab. Peb ua li ntawd ces nws yuav txhaum YouTube txoj cai no yom, thiab ces peb cov đăng ký los sis peb cov sab thiaj thim tas yom. Ces thaum ntawd ces ib txhia ces tsis paub ces ib txhia ho tias ua cas kuv mus pab lawv tag, lawv cov lawv thim rov qab tag. Ua li no ces tej tug tsis nkag siab ces lawv yuav xav li, tiam sis mas nws tsis yog li ntawd vim tias peb mus saib tsis txaus sij hawm lossis peb mus ua đăng ký chéo li ntawd ces peb hais li ntawd thiab peb comment li ntawd nrad, ces YouTube saib, YouTube quét los mus ces peb cov đăng ký yuav hủy tag lossis peb cov sawb yuav thim tag ua li ntawd na yom. Vim li ntawd peb yuav tsum nkag siab hais tias thaum ib tug twg lawv mus đăng ký rau koj lub thiab lawv mus comment rau nram koj zaj video lawm, lawv hais tias koj zoo nkauj heev li lossis tias kho siab heev li, li ntawd ces peb twb paub, peb yuav tsum nkag siab tias, o, tus no tuaj pab kuv lawm, kuv yuav tsum tig rov qab mus pab nws. Thaum peb mus pab nws lawm, peb mus ua saib nws zaj video kom tag li 5 phút rau yav saud ces peb mam li đăng ký, đăng ký tag ces peb txhob comment nram qab tias pab koj lawm, txhob hais li yom. Peb yuav tsum hais tias, peb yuav tsum hais qhuas nws zaj video lossis peb yuav hais lwm yam es tsuas kom nws paub hais tias, o, tus no yog tus puas tab uas kuv pab nws, nws tig rov qab tuaj pab kuv. Peb twb nkag siab li ntawd lawm xwb yom. Li ntawd ces peb cov đăng ký thiaj tsis hủy thiab peb cov sawb thiaj tsis thim ua li na yom. Ho tej tug tsis, tej tug ces hais tias ncaj ncaj peb yog Hmoob ib yam, peb txhob ua siab tsis ncaj yom. Vim tias koj pab nws los koj kuj tsis tau dab tsi, ho koj pab nws los koj kuj tsis poob dab tsi, nws pab koj los nws kuj tsis poob dab tsi. Peb ua lub siab ncaj ncaj ib tug pab ib tug kom sawv daws tau nce mus na. Ua tsaug, nram qab no thov nej sawv daws pab los đăng ký rau kuv thiab na, ua tsaug ntau. Yog tias nej tau hnov zaj video no lawm ces thov muab xa mus rau lawv cov uas tsis to taub lossis tsis tau nkag siab na yom, es kom lawv nkag siab li ntawd thiab na. Ua tsaug ntau rau sawv daws pab đăng ký rau kuv thiab. Ua tsaug nej sawv daws na. Thaum kawg no nco qab ntsoov mus pab like thiab pab đăng ký rau kuv na yom. Thaum uas nej đăng ký ces nej đăng ký tag ces nej nco ntsoov mus nias lub tswb no, nias kab saum toj no ua ntej kawg na yom. Ua tsaug ntau nej sawv daws na.